Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Urian itu hata jongjong dohami di son perhala doni huriata pasahaton tabi tuhamu di bagasal lasni roha selamat arina talmadihamu saluhutna dame nabi nuan ni Yesus sima namian dihita saluhutna diborngin natalon di papatar dotu hita hasisikop ni baga-baga haluaon siad debata di bagasan Yesus Kristus na sorang di Bethlehem atong tapasangap maibana tay dehoma nunga jupang muse ari pestai merede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon, marnida sa dapanodang na bolon, piksardo sa dapanodang, di akka na mangingani tano, na nilinggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosian lomona, di ari parporanganmu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni andos torang, rodo tuho paranganmu akan poso. Haleluya.
Sangiang Mahita, ale ama nami, ama ni Jesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, sa pinuji magwarmu na badiyay, alanang ditikirho hami bangsom, ito kutukuhodo hami siyan hahulomo tuhatiuron, jala di padomuho hami, na hulang hiyan siyan ho, gabesaur mo se dohot ho, kok halalas ni roha do hami alani i, say jalo mahama uliateon ni roha nami, na kinopot mo marhite-hite anak mi. Amen. Patik ni debata di perpunguata di Budarion, di mana tersurat di 2 Tesalonik 3 ayat 10. Alay manok tong jala mangipas madamena, dilehot Tuhan si mardamei Tuhamuna, didongani Tuhanima hamu sudena. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hubat pati mi. Amen.
Ditopa debatado sa luhutna na adong di Portibion, dala holan marhitihatana do saut akka jinadihonnay. Sudenok tinopa ni debata, macay uli jala denggan, alay daksatia jolmay tu debata, ala dioloy hisap-hisap ni dagingna, gabi diulahod dosa, na mabahensega parsauran ni jolmay dohot debata. Sabi gema barita panupaon dohot dosa ni jolmay. Sada Musa sada ayat sada rodi 2. Nimula ditok paribata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halmongan. Jala hulom di atas lungi. Dungi mangariap-riap mato dini debata di atas ni aka aek. Sada Musa sada ayat 24 saat 25. Dungi makuling mamuse debata di patubuhon matanoi mahosa akan namangulu masibuan masamna akadorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna gabe majadi ma sisongoni. Dungi di pauli di batama aka binatang dan di tanoon masibuan masamna dohot akadorbia masibuan masamna dohot gulok-gulok ni tanoon masibuan masamna jadi nunga dengan di ida di bata. Sada Musa sada ayat 27 rodi ayat 20 sada. Jadi di topa debatama jolomai tumiru rupana dituruhon debata laho manopa ibana bawa doho boru-boru nasida di topa. Dugi di pasu-pasu debatama nasida nida debatama tu nasida marpinopari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu masandok tanoon jala patunduk hamu jala rajay hamu madeke akan nadilaw do pilong akan namartonga-tonga langit ro di sude binatang akan namajir di atas tanoon. Lungi ni na debatama boti mai nunga huleo tu hamu nasa suas-suanan na maparbuehon boni di sandok tanoon. Ro di sude hau akan namar parbue siswanon bahen panganom muna may. Alayanggo tu sude akka binatang na di tanoon do tu akka pilong namar tonga-tonga langit. Ro di sude namar jir di atas tanoon akan namar acan ni anan hulehon bahe pangananon na gabi menjadi ma songoni. Lungi ditili debat sama sude na tinopanay. Jadi nunga dengan situ tu dungi bot maari torang maari muski maari paunopon. Sada Musa 2 ayat 8 dohot sada Musa 2 ayat 6. Dungi dipuku debata Jehovah masada porlak di Eden tartukan habinsaran jadi tusima dimain jolma nadina dihonnai. Saya dipanot noti boru-borui ma par bue ni hawi dibayen denggana panganon jalapia matana marnida jala tahu mandunggu roha tu hapistaran hawi jadi diputikon sian parbuenai jala dipangan dilehon madohot tu sinoduk nai siani gabe dipangan. Sada Musa tolu ayat 15 dohok 20 tolu. Jala bahenok kuma parbadamu dohok boru-borui. Ro di pinoparmu tu pinoparna. Ibana mamanga lisato nulum gabe pargutom mutabihulna. Jadi di pabali debata Jehovah ibana sian porla Eden asa diula tano pabuatan nai. Taba taon lamrara dodosai tongoni nang Panginonana na manigay akka parnguluon ni hita jolma. Lam ngalima holong ni roha, lam madaw do jolma siat debata. Dibagasan unduk serep ni roha, tatopoti madosata tuadopan ni debata.
Ali Tuhan debata para siroha na sumurung, diborongin na talon, rodo hami tu zulum manopoti dosa nami, akan nahubahin hami marhitehata, pamirengan ng pangulaon nami. Nung nga di papatarho, ipola ni holong ni rohap tu hami, marhite harorop tu portibion, asadapotan haluawon dohot hanguluan hami, alay pakorohon ni roha diri na manibukbuk, lamoru do roha, marpanarihot tudongan, miad do pehosom, late ni roha, dohot bada na mabahin sega parsaoran. Lehon matuhami todim na badiay, asa udang ganggu rohanami di asi ni roham, alay asahot rohanami marhaporsyawan, lahom ang kutapon na sa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, kabipilian na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasasani dosa. Umokopita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahid debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata di perpunguata di Budarion, iman na tersurat di Yesaya pitu, mamukas yan ayat 10,
rodi ayat 17. Tada halongangan di hatutubuni Immanuel. Akupni di dok Jahoba mamadok si ahas songonon. Jadi nin nasi ahas ma dang uluaw mangido asa unang hujuni Jahoba. Ibaheni apala Tuhan sadiri ma mangalihon sada tada dihamu idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama goarna Immanuel. Aitagan so diboto dan akido pe mabolok kon najat dalam mamili na denggan tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hinabiaran mui. Ima sahatna martua do akan na tumangihon hata ni debata dala na piofsa. Amin. Aroroni si paluai tu bortibion. Matsay balgado holong ni roha ni debata tu bortibion. Dilehod do anak na nasasadai. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan sa liling-liling na dinasida. Tatangihon mabarita halalas ni roha. Ima hatutubo ni Jesus di paluai. Yesaya 5, Yesaya sia ayat sada saat rodi ayat 2. Bangso namadalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang nabulun. Bisar do sada panodang di akan namangingani tano linggoman di hamatian. Nunga di patorop ho bangsoi,
Nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni bohim. Songon las ni roha di kotilon. Songon parulupulupon di namarbagi taban-taban. Yohanes sada ayat 14 rodi 15. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asiroha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana nama nahudoki narosian hudiku jumolodo ibana adong asaau ai parjolo hiado ibana. Lukas 2 ayat 10 sahatu 10 sada. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang doh buan tu hamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Ai nok tubuh do di hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 tolu 114. Jala topu madung dongani suruh seruani torop aka parangan parbenua gicang dipuji sidado debata mandok hasa kampon ma di debata di gijang damema di tanoon diangka jolma halamoani. Nang hitape dohot mahita makka mauliatehon hatu tubuh ni si paluai narade iba na makilala na masa tudilita dohot mangasi hita jongjong mahita makka mauliatehon holong nirohanai uhut manggalahi lilinon asa tuktakas sodang nai manodangi ngoluta. Laho mahamu bari tahun hamuma Yesus do panodang ni pertibion naso tu pamardala dinahulum na mangihuton ibana laos jongjong mahita di inganat tabi. Jolo kalak malilin rap mahitan non marende.
Tahatidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata, saha porsiaw di sa dok portibion, kap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugun na suatu dosan, na tumo palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabi-gabi asyaton di perbadia, andorok suabubuhan. Ido tuhata, na tubaon na bernit, di panghuhuman ni silatus, na mati terpajal lo ibana di hau pinursilang, na tua tulu demi tanum, na mula mangulu di hari patuluhon, na manait surgo, daun hundul samun di bata Jehova, amanai pargugun na suatu dosani, disima ibana pe mamulak sugu tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namat. Au persea to di perbadia, daladong sada huria na badia, huriah to panihalak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu do sugu daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na surasuda. Amin. Sunggul-sunggul marsogot Senin 25 Desember 2023 ima pesta Natal Parjolo patupaut tado parmingguon song nasomal di mahali ima pukul onom dohot pukul sia 30 marbahasa Batak pukul 10 tolu pukul 10 onom dohot pukul 10 sia bahasa Indonesia. Disude parmingguon tapatupado marulaon na badia. Di hari Selasa 26 Desember 2023 ima pesta Natal paduahon. Patupaut tado parmingguon sahali masuk pukul 10 bahasa Batak. Dala di parmingguoni laos patupaut tado padidion na badia tu poso-poso. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan Budarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram munabe. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadamang hahanggi pinaribot di bagasan guarni Tuhata Jesus. Akka manami ruas ni huriana tongon hudul di pataran ni gerejata na di ruangan Lukas dohot Timotius nang di lantai 2 nang namar minggu lewat live streaming. Jako kamu matabe sian hami salut perhubas di huriat tahun selamat Natal madita salutna. Barita nauli memakulingi hita di pesta Natal Bornginon tersurat di Matius bidusada ya 10 dohot Rodi 20 songonom mahatana. Anggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Joseph idope inana si Mariai. Gabi-gabi aduibana siatot di perbadia. Adorang soma si padono hadope nasida. Ala perrohan abonar si Joseph na mangoro si Maria. Dangadong rohana paurakon nasida. Gabi di tahi rohana nama naeng si rakonon na songoni. Alai dina songoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani madok tuibana. O Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabi dongammu saripe muse, ay nasiat tod di perbedia do, nanaing tubu di ibana. Tumubuhon anak maibana, Yesus do guarna bainommu, ay peluon na do bangsona, sian akka dosa na sidabi. Masape sudinay, asa zupang na hinatahon ni Tuhani, marhite sian panurirang na namadok, ida hamuma, gabi-gabi do na marbazui, tubuhan anak maibana, dala bahenon na do guarna, Immanuel, lapatan na dongat tama debata, ima sahakna. Huriani Tuhata, sudehita marulupulup di bagasa Bornginon, ala rap tahilalahon dengan bahasa ni debata mamakulingi hita ganup marsada-sada marhite-hite hatutubu ni Tuhata Tuhan Yesus nang pe songon namohop sautik gereja ton ala torop hita namar minggu namohopi pe sipata tebudui molo tungapala rim hita marminggu songonon di tanggal 20 opaton gaya beta baseha masude hitan non dung mulak siap bagas doroni Tuhat tahun amin. Edak kaya hita markipas-kipas sa sitonga iga rizon alaya la torop pita tabapi asina tutik kina bangiut asal matorut si beta minggu songonon torok ma ganup hari minggu
Sahalinari amen. Hamu akadamang doho dainang di jauh de batado hita merhite pesta tahun Immanuel. Lapatanna bersama-sama anu hita Allah atau Tuhan. Artina Immanuel debata rap dohot tita ganup marsadasad. Didokot doha tahun Immanuel dimulana tu si Maria alamabia ribana mate maimana dangguran ni halak ala di uhum ni Jahudi moluadong sadana merbaju gabe HP dang sohot ikom mate doon dangguran merhite batu gari dihitan waeng muluadong na merbaju gabe-gabean dang binoto sada ama ikon sipit sangod don ikon RPP doon ala sotakas diulahonibana lomo ni rohani debata pasti do ditiki gabe-gabean si Maria dang masih padono haddopedo si Joseph holan hamatean namara dipikiri si Maria. Sadi hari may bana mate. Sadi hari may mana dangguran doho batu. Upani uhum doho patik. Molo gabi-gabian so takas depe marhamulian jala habubuhan hatabatak di hita saunari. Di tonga ni biar ni rohaima rode batama doktu ibana Immanuel. Debatado rap dohoto. Debatado rap dohotita. Debata rap dohotau. Doho sudehita disadok panggul miton ni ngoluta. Bahama sikap ni si Joseph. Di tradisi ni Yahudi memang melodung martunanga sada bawa doho boru-boru naum moti nga sa taon nari boy do penasida kesempatan manirakon boru-borui. Ima dipikir-pikiri si Joseph di natazahan king ala holong rohana dangoloy ba na paurakon alai unang mailay bana unang apalamate si Mariaon dangguran ni halak sa hatu namate tumagom ma husirakon ibana ala si Joseph petonggo mabiar boy gabi-gabi asa anak boru hapedang marhasohotan depe doho manang tu si Joseph hata ni debata madok Immanuel debatado dongammu debatado mangurupi ho diborak ni na pinikirammu dinasusa pikirammu debata Immanuel rap dohoto. Hamunak kadamang dohot dainang anak-anak muda yang saya kasihi. Bila Tuhan berkata Immanuel kepada Maria dan kepada Yusuf pada masa-masa kesulitan yang dialami, sekarang juga Tuhan berfirman kepada kita semua, Immanuel. Apakah engkau anak muda sedang menganggur? Tuhan berbicara Immanuel. Apakah engkau bapak ibu sedang gelisah, anakmu tidak pulang Natal ini? Tuhan berkata Immanuel.
Apakah engkau para ibu-ibu muda yang 2 tahun, 3 tahun sudah menikah, Tuhan belum mengaruniakan anak, Tuhan berbicara Immanuel. Apakah engkau anak-anak muda yang sudah tamat pendidikanmu S1 atau S2, tapi pekerjaanmu nampaknya belum sesuai dengan yang kau tekuni sekarang? Jangan gelisah, Tuhan juga berbicara Immanuel. Alai dang murah sokoni di si Joseph do si Maria majalo Immanuel. Ikon na dihanguluhon ibadah do hatani debata. Buasa bui si Maria mampu pitro mangoloi hatan debata, unang mabiar ho Maria ay anak na tinubuhon mi siatod di parbedia do. Buasa pitro bui ba na mangoloi i. Saya yakin pasti Bapak Ibu, karena sebelumnya dia sudah banyak mendengarkan firman Allah. Anggo sohea di bege si Mariaon hatan debata tu pada dohononna sojo Tuhan ku pikir-pikir jo sa mingguon cocok go tuau manang dang. Tapi karena dia memang sudah jauh-jauh hari mendengarkan firman Allah, maka ketika ada perintah Tuhan meskipun bertentangan dengan hati dan pikirannya, tapi karena firman selama ini telah dia bekerja, dia dengarkan, maka dia melakukan ya terhadap Tuhan. Ubegeani mana tumangion hatan debata, siana pala hatani jolma. Oloan si Joseph doh si Maria mangoloi debata, sian mangoloi hata-hatani halak. Ubiaran si Joseph doh si Maria mernida debata nagok huaso daripada mernida akajolma nahumaliang ibana. Jalau pos rohani si Joseph doh si Maria mangoloi hatani debata daripada mangoloi hatani jolma. Itu berarti mendengarkan dan melakukan firman Tuhan sesungguhnya adalah solusi yang utama bagi kita menghadapi berbagai kesulitan di tengah-tengah keluarga. Sesulit apapun yang dihadapi Maria dan Yusuf, tetapi semua itu menjadi mudah dijalaninya karena mereka lebih mengedepankan firman Tuhan daripada kata orang. Jauh-jauh do hita di momentum Natalon memperkuat keluarga Tagaduk marsada-sada. Natal ini menjadi momentum penguatan keluarga, empowering our family. Asaunang mura-mura manirakon ina ditongan ni zamanon. Dangolo pitro manirakko si Josephon alay di haholongi. Nang pejot-jot baen say hirana anekdot, jangan keluarga mau menjadi S3 sirang so sirang atau DSD domu so domu. Tapi jadilah para ibu-ibu ISIS secara alkitabiah, istri setia idaman suami. Dari molo angker tabigi isison, tabuan may secara positif tuhita. Kalau semua istri setia, itulah yang menjadi idaman para suami. Tidak ada kekerasan dilakukan Adam dengan Hawa. Padahal
ada temuan dari Polri tahun yang lalu, setiap 15 menit di bangsa Indonesia satu kekerasan kepada istri dilakukan oleh suami. Setiap 15 menit. Kekerasan yang berujung kepada kematian, belum kekerasan yang sedang-sedang. Tapi sebaliknya banyak juga hoax yang diciptakan para ibu-ibu, apalagi di media sosial. Katanya 800.000 konten hoax di medsos dituliskan oleh kaum Hawa. Laki-laki bertobat tidak melakukan kekerasan, tapi perempuan juga bertobat untuk mengekspos berita-berita yang tidak baik di hadapan sesama. John Wesley, seorang tokoh dari gereja tetangga kita Metodis, pernah bertanya, "What is the best of all for you?" Apakah yang paling baik dari yang paling baik bagimu? Setelah John Wesley katanya mengumpulkan apa yang baik dari semua orang yang dia responsif, lalu John Wesley berkata pada akhirnya, "The best of all is God with us. The best of all is Immanuel. Not your job, not your education, not your prosperity, and etc." Molodung debata mardonga tok kita do Immanuel. Sudehi tabui masongos sinoak. Nuh tidak pernah goyah meski tidak ada lagi yang memihak terhadap dirinya. Kalau firman Tuhan Immanuel kepada kita, kita mampu seperti Ayub yang tetap bertahan meski teman dan keluarganya sudah semua menyerah. Bila kita Immanuel, Tuhan bersama kita, kita mampu seperti Stefanus yang tetap mengampuni meski tidak ada lagi orang yang menggubris kasihnya. Bila kita Immanuel, Tuhan bersama kita, kita semua para medis, para bidan-bidan akan mampu seperti bidan dahulu di Mesir, yang melakukan tugasnya tetap profesional meski ditekan oleh kekuasaan. Bila kita Immanuel, Tuhan bersama-sama dengan kita, kita mampu menjadi orang-orang majus masa kini yang tetap setia mengikuti bintang lalu bersembah sujud di dalam palungan di Bethlehem meskipun Herodes mengancam, "Kalau nanti kamu sudah ketemu, baliklah kepadaku supaya saya juga turut sembah sujud kepadanya." Padahal maksudnya ialah untuk membunuh bayi itu. Hurian itu hatta dongata madebata di Natalon. Dongata madebata aha pelas ni roham. Sotu marlas ni roha hita dang disi debata. Immanuel tuhatta dongata di arsak ni roham. Aha sahitmu rabdo debata mahita. Aha peholso makamanginang Immanuel debata rabdo tita. Aha pesitaonom wamanginang anak boru doh doli-doli. Las maroham di Natalon Immanuel debata rabdo tita. Aha pesihiri mommu.
paimahon hela do parumain. Parumain jodoh, menantikan jodoh atau anak, menantikan kerja, tetaplah Immanuel debata bersama dengan kita. Tuhan tama masu hita saluhutna Immanuel dongat tama debata martang yang baik. Puji-pujian mauliate marohanami di hoali Tuhan. Nungaroho tumopot tami, medulo hami, diragam ni pernguluan nami. Dalam nungaroho hami, siya nakainganan na maragam, bongot tu bagas jorom na badiaon. Laho mga lehor rohanami gabay nga namo sorang di bagas ang ulo nami. Asa poso-poso na tubo di Bethlehem, nuaing sorang mayali Tuhan, di bagasan ate-ate nami ganu perbagasani, sorang may ditonga-tonga ni keluarga nami bi, ditonga ni huriam, di masyarakat, di bangso, dohot negara nami, nang disadok pertibion. Nung nga dito po to, si Maria doho si Joseph ujui. Di pakihodo ama doho ina keluarga. Gabi habaoran ni pasu-pasum. Gabi perhitian ni haluaon ti sardok pertibion. Hami pe Tuhan pakke mahami. Gabi akka ama duli-duli akka ina na merbaju gabi perhitian ni tangammu mabuan haluaon tu sadok portibion buido ragam biar ni rohanami di nguluon ragam sitaonon ragam holso ragam sahit ragam biar nang arsak ni roha alai songon na ditopot ho si Joseph doho si Mariai dohot mahami topot ali Tuhan ganup marsada-sada dohot mahami taruli di hatam madok Immanuel debata rap dohot tami ala molo debata rap dohot tami songo dia pe balgani biar nani adupan ni si Maria doho si Joseph hami pe terbulus sami dui mangasahon hatam na merguguy ho kami mamulus saluhut nai. Ali Tuhan sesa madosa nami di hari hatutubumon. Jala sinodang ni poso-poso ima. Sumodangi saluhut na roha, pikiran, padohan, pabayanan nami. Asa say hobar tu lomo ni roham. Gabi taruli hami di haluaon. Dohot las ni roha nasian hoi. Sudena keluarga ditonga ni huriam pakke songon pamahem di Samaria do si Joseph di pakke hodo akka keluarga gabe inganan ni habobongotmu mabuan haluaon tu sadok pertibion asahami pe dinarohami makalatson doh mamestahon hatutubum di bagasa bornginon doho ma saluhut na keluarga nami ganuk marsada-sada pasu-pasu ommu gabe parhitian ni asin roham doho mabuan haluaon sumodakon hatutubumi tu sadok na humaliang hami
Ipe Tuhan mulak mahamian nosya bagas joromon. Di bagasan ulupulup las niroha go dame. Lumubi tongani keluarga. Sonang so haribu-ribu kami. Maka lacon dengan nibasam. Marhite-hite Immanuel. Debata dongan nami. Tangihon jalaulo may pangiduan nami ali Tuhan. Marhite-hite gorni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marende hita onom 115, kuncinya G sama dengan do ya, G. Kita bernyanyi.
ayat sada rimma hita jongjong. Lor tapasahat mapiliata tua dupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanamina di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lamhu tadahami. Godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asal lam girgir hami maldok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di benua gijang, sai pinarba dia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehom matuhan mi sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim.
Hamu akadamang dohot dainang sunggul-sunggul pagomotcon tuminggut tamarsugut khusus na pukul 10 gabi pukul 30 dohot ulaun na badian. Sudah kami paditang situa tim music media pasahat to di bagasa las ni roha tuhamuna kadamang dohot dainang selamat hari Natal madihita salutna. Shalom. Selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal.